Zaczynamy? No to zaczynamy. Becoming sezon 3. Sezon 23 skończyłem osiągając swoje cele. Byłem z tego bardzo zadowolony, gdzie dotarłem. Miałem dużą zagwozdkę, co tak naprawdę mam robić dalej. Czy zbudować szybszy samochód, czy wybrać jakąś inną serię wyścigową. Jednak głęboko w mojej głowie, w podświadomości i w moim sercu w jakimś sensie była pewna skaza, był pewien niezakończona, nierozwiązana sprawa, coś co mnie trzymało tak naprawdę w przeszłości. To było to, co wydarzyło się w 2022 roku, czyli ja i moje zderzenie z Mistrzostwami Polski. I zimą 2023 zapada decyzja, że w 2024 roku zamierzam podjąć się wyzwania i jakby ponownego zderzenia się z czymś, co śniło mi się po nocach, czyli z Mistrzostwami Polski Endurance. Na początku 2024 roku udało mi się zakwalifikować na kurs instruktorów sportu samochodowego. Jest to dla mnie wielkie wyróżnienie, bo ja lubię uczyć ludzi i taka licencja będzie pozwalała mi, żeby uczyć innych na początku tej drogi motorsportowej, tych rzeczy, których ja się już nauczyłem i ja bardzo chciałbym to robić, ale mam takie z tyłu głowy coś, że jaki to instruktor, który nie odbębnił swojego i który nie osiągnął czegoś w wyścigach rangi profesjonalnej, czyli Mistrzostwa Polski, czy jakieś wyścigi europejskie i tak dalej. Dlatego ten sezon jest dla mnie kluczowy, żeby uwiarygodnić się przed innymi jako instruktor sportowej jazdy, przed moimi przyszłymi podopiecznymi w umiejętnościach, bo wychodzę z założenia, że w takim swoim CV, w swoim życiorysie co najmniej jeden pełny sezon Mistrzostw Polski powinienem mieć zaliczony, a wypadałoby, żebym jakiekolwiek wyniki dowiózł, bo kiedyś ktoś będzie na to patrzył. Dlatego dla mnie ten sezon ma takie dodatkowe znaczenie, że ja muszę sam siebie zweryfikować po to, żeby dla innych być wiarygodnym potem nie tylko jako kierowca, ale także jako instruktor, jeżeli chcę innych uczyć szybko jeździć. Start w Mistrzostwach Polski i powrót do tego środowiska WSMP był dla mnie dużym zderzeniem się z czymś trudnym. Jest to współzawodnictwo na najwyższym poziomie. Żeby to komuś wytłumaczyć, tak jak opowiadałem kiedyś, że na to jedno, jedyne, idealne okrążenie, ja na sam koniec dnia, żeby zrobić wynik, muszę się niesamowicie tak spiąć, wyłączyć wszystko w głowie i nastawić na to, żeby to jedno kółko dowieść i po prostu dać swoje absolutne maksimum. Różnica jest taka, że na zawodach typu time attack w tym stanie jesteśmy powiedzmy przez 4-5 minut podczas jednej sesji, kiedy bijemy się z kimś na zawodach. Natomiast na Mistrzostwach Polski w ten stan należy się wprawić tak naprawdę na cały weekend wyścigowy. Tutaj kończą się żarty, tutaj kończą się jakakolwiek amatorka, tutaj trzeba dać z siebie absolutne 100%, nawet więcej jak 100% i trzeba je dawać z siebie przez cały weekend wyścigowy, od treningu, przez kwalifikacje, po docelowy wyścig. Żeby w to wejść i być w tym dobry i czuć się w tym komfortowo, ja potrzebowałem zrobić taki level up, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w mojej głowie i ja wiedziałem, że do tego etapu miałem takie przekonanie jeszcze zimą 23, że ja jestem po prostu trochę za miękki. Potrzebowałem masy treningu, nie tylko umiejętności prowadzenia samochodu, nie tylko treningu fizycznego, ale potrzebowałem ogromu pracy psychologicznej, pracy nad mentalem. W moim życiu po raz kolejny wydarza się rzecz taka nietypowy zbieg okoliczności. W 2019 roku, kiedy podjąłem decyzję, że stoczę walkę bokserską, zupełnym przypadkiem, dokładnie w miesiącu, gdy zapadła ta decyzja, poznaję przypadkowo na treningu Marcina, który zostaje moim trenerem i potem przez 10 miesięcy prowadzi mnie do tej walki, którą udaje mi się potem wygrać. Po raz kolejny zdarza się ten nietypowy zbieg okoliczności, bo w momencie, gdy podejmuję decyzję o tym, że będę startował w Mistrzostwach Polski, odzywa się do mnie, tak naprawdę jeszcze nikt o tym nie wiedział, że ja będę chciał to jechać. Przez internet kontaktuje się ze mną po obejrzeniu jednego z poprzednich filmów, z poprzednich sezonów, kontaktuje się ze mną Konrad, zwany jako trener na moto, żeby pomóc mi, oferuje mi swoją pomoc, jeżeli chodzi o trening mentalny i rozpisujemy plan na cały nadchodzący sezon, aby pracować nad moim mentalem, a po to, żebym stał się silniejszym człowiekiem i żebym osiągnął swoje cele.
mój plan minimum to jest przejeździć cały sezon, nie rozwalić się nigdzie, zebrać doświadczenie, jakby wejść w to całe środowisko i po prostu skończyć go przynajmniej z takim przekonaniem, że potrafię wśród tych ludzi jeździć. Plan optimum, coś co już by mi się marzyło, to przynajmniej raz w tym sezonie otrzeć się bądź stanąć na podium. Byłoby to dla mnie wielkim wyróżnieniem, gdybym chociaż raz stanął nawet na najniższym stopniu podium, na którejkolwiek z rund Mistrzostw Polski Endurance. Takie absolutne maksimum to jest dobić się do podium w mojej klasie na koniec sezonu 2024. Zaczynam rok z takim nastawieniem, że nie wiem, na co mnie stać, wiem, że chcę ciężko pracować, mam ludzi, którzy chcą mi pomóc, wiem, że muszę wykonać ogrom pracy. Ta moja praca, którą muszę w tym sezonie wykonać, jest podzielona na wiele różnych etapów, na wiele różnych ścieżek, ponieważ będę musiał wykonać pracę z zakresu po prostu fizycznej pracy, ciężkiej pracy na siłowni, na treningach i tak dalej. Ja po prostu muszę stać się sportowcem w 100%, co oznacza pewien tryb życia, styl życia w tym roku sportowca, a nie osoby, która, nie wiem, pije alkohol, czy dużo je słodkiego, tego typu rzeczy. Także na pewno będę chciał nadrobić to, że wiem, że moi konkurenci, którzy jeżdżą już kilka sezonów, nie będę w stanie ich dogonić od razu umiejętnościami, bo nie jestem w stanie się równać z kimś, kto jeździ 5 lat tym autem, tak? Ja do tego auta wsiądę pierwszy raz od 2 lat i będę startował od zera, ale jestem w stanie nadrobić świetną formą fizyczną, także to jest pierwsza część moich treningów. Żeby wzmocnić się w tym, co jest w głowie, żeby być w stanie te takie duże wyzwania brać na klatę, czy konkurować i móc pokonać te demony ze wszystkiego, co mnie spotkało w 2022 roku, muszę się wzmocnić tak, jeżeli chodzi o tą walkę z przeciwnikami, autentyczną walkę. Tutaj moim pomysłem jest to, żeby wrócić do treningów boksu. Praktycznie całą zimę z Marcinem ciężko trenujemy i skupiamy się w 100% na sparingach. Dlaczego na sparingach? Bo sparring bokserski ma to do siebie, że wzmaga ogromne ilości adrenaliny i wymusza na mnie to, żebym opanował się i żebym cały czas miał klarowność myślenia w sytuacjach kryzysowych, w tych najtrudniejszych sytuacjach, kiedy jestem przyciśnięty do muru. Dlatego praktycznie od początku roku bez przerwy sparujemy z Marcinem, bez przerwy ciężko trenujemy. Sytuacje, w których jestem przyciskany praktycznie do narożnika i ja muszę z niej się wydostać i wyjść i pracować nad tym, że się nie poddaję. Nigdy, choćby nie wiadomo, co się działo. Wręcz walczę nad swoją taką walecznością, nad tym, żeby oddać, nad tym, żeby być osobą taką, która jest gotowa wyrównać rachunki, bo dokładnie po to jadę na WSMP w tym sezonie. Trzecią ścieżką jest oczywiście umiejętności, czyli staram się poświęcić maksimum swojego czasu na to, żeby zwiększyć swoje umiejętności, zarówno w prowadzeniu samochodów, także trenuję tyle, ile to jest możliwe. Ogrom czasu zamierzam trenować na symulatorze. Symulator staje się moim największym przyjacielem całego sezonu. Wiadomo, że trenowanie na torze jest bardzo drogie, pogoda jeszcze temu nie sprzyja. Pierwszy kwartał to jest tragiczna pogoda w Polsce, kiedy bardzo ciężko jest trenować autem i jeździć szybko na slicku, dlatego tutaj wchodzi w grę symulator i na symulatorze jeżdżę bardzo dużo. Ustawiam sobie różnego rodzaju kombinacje wyścigów na torze Poznań w taki sposób, żeby odgrywać tysiące scenariuszy, tak, żeby jak najwięcej w mojej głowie zapamiętać jakby sytuacji i odruchowo reagować na rzeczy, które potem mogą wydarzyć się z przeciwnikami na torze. Kolejnym aspektem jest psychomotoryka. Zamierzam po prostu wykonywać bardzo wiele treningów psychomotorycznych, zwiększających moją koordynację, poprawiających mój wzrok, mój refleks przede wszystkim. Wierzę, że jeżeli wykonam komplet tych wszystkich ćwiczeń i progres na wszystkich polach, czyli mental, umiejętność konkurowania z innymi i walki, poprawię swoje jakby zdrowie fizyczne, swoją formę, do tego wszystkiego umiejętności, do tego wszystkiego refleks, myślę, że zaprogresuję jako człowiek i no nie ma szans, muszę dowieść. Muszę być szybszy niż byłem w poprzednich sezonach, bo żeby walczyć w WSMP trzeba być najlepszą wersją siebie i to, co było wcześniej, muszę odkreślić po prostu grubą kreską. Jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, więc na dzień dzisiejszy jesteśmy celem numer 1. Mam świadomość tego, że koniec patyczkowania się ze mną i z nami. Z
jednej strony ogromne podniecenie, ponieważ to będzie mój 14. wyścig endurance w mojej małej karierze, ale tak naprawdę po raz pierwszy w życiu wystartuję wyścig takiej rangi z taką stawką. Ciśnienie dochodzi do absolutnego maksimum. Mieliśmy chwilę przed tym wyścigiem taką rozmowę, jak się zachowywać, czy się zwalnia, czy nie na safety carze i zakodowałem w głowie, że dopóki nie dojedziesz do zbitej stawki, to jedziesz 100% na tym safety carze. Jakoś mi się to tak zakodowało. Przede mną po prawej stronie jedzie Tomek Urbański na przedostatniej prostej toru Poznań. Pojawia się pierwsza tablica safety car, a on drastycznie zwalnia do 80 na godzinę. Ja nie wiem, co mi w głowie jakoś strzeliło, ale w tym momencie popełniam swój pierwszy błąd. Tak naprawdę chyba myślałem, że on popełnia błąd i wyprzedzam go w tym momencie, bo byłem nakręcony z dużą prędkością. W momencie wyprzedzenia go w ostatnim zakręcie toru Poznań widzę kątem oka, że na ostatnim PO-boksie jest żółta flaga i zdaję sobie sprawę w tym momencie, że właśnie popełniłem swój pierwszy błąd wyścigowy w życiu i będę miał za to prawdopodobnie karę, ponieważ wyprzedziłem zawodnika na żółtej fladze. To jest coś, czego nie powinienem absolutnie zrobić. Jestem mega wściekły z tego powodu, ponieważ oddałem pozycję, czyli zawodnik wyprzedził mnie podczas safety cara, a ja jednak mimo wszystko dostaję za to karę. Zjeżdżam, odbywam swoją karę. W tym momencie, gdy ja odbywam karę, przeciwnicy wykorzystują ten moment i dokładnie wtedy robią pit stop, zyskują dzięki temu na czasie. Wyjeżdżam z mojej kary, zaraz potem ja mam możliwość zjechania do pit stopu, ponieważ były zajęte oba nasze pola do tankowania i do przesiadania się. Zmieniam się do Adama, natomiast niestety przez karę stop go mam tak ogromną stratę, że pomimo wszystkiego, co wypracowałem wcześniej dla Adama, przed Adamem stoi praktycznie niewykonalna misja dogonienia zawodników w drugim stincie, szczególnie, że na drugi stint wsiadają wszyscy najszybsi kierowcy. Nie chcę cię tam obwiniać czy coś, nie? Ale przez to, że powiedzieliście mi safety car, jedź swoje, jedź, nie? Ja po prostu wtedy nacisnąłem gaz i go wyprzedziłem, nie? A była flaga, co nie? I wiesz, no ale jak jest safety car, to jest żółta flaga no na ale całym wiesz, to torze, było tak, nie? że poczekaj jeszcze nie na safety car, jedź dopóki nie będzie safety cara. Ja wiesz, nacisnąłem gaz do ziemi i chuj wziąłem, bo stwierdziłem, że on czeka, co nie? A tam wywiesili już flagę, co nie? A na fladze już nie ma wyprzedzania. Oddałem mu pozycję, a oni, wiesz, i tak mi dali karę, nie? No ale to jest dziwne, że dali ci karę pół godziny Tak. później, więc może to coś innego była. Nie, no nie, na pewno nie za nic. Adam, jak bardzo by się nie starał, pomimo tego, że ma zużyte opony, chce dojechać, goni przeciwników, jednakże no, widzimy już matematycznie, liczymy, że to nie będzie możliwe. Będziemy mieli ostatnią, czwartą pozycję w tym wyścigu, ale to jest motorsport, tu się potrafią wydarzyć bardzo dziwne rzeczy. Dosłownie na ostatnim okrążeniu, może na przedostatnim okrążeniu, zespołowi, który był na trzecim miejscu w tym momencie, kończy się paliwo i auto staje na przedostatniej prostej toru Poznań, dzięki czemu ten samochód nie jest w stanie ukończyć tego wyścigu. Adam Karkuszewski nadrabia wtedy całe okrążenie, czy dwa, którego potrzebował i dojeżdżamy na trzeciej pozycji. Słodko-gorzki finał tego wyścigu. Fajnie, że wchodzimy na podium, chociaż nie czuję, żeby to sportowo miało ręce i nogi i żeby to było fajne. Dla mnie gorzka lekcja, jeżeli chodzi o to, jakby jak się zachować, jakich błędów nie popełniać, jakie kary można dostać oraz to, że nie zawsze jest sprawiedliwie. Z drugiej strony słodka lekcja, ponieważ wykonałem ogromny progres jako kierowca i bardzo się cieszyłem z tego, jakie tempo dotrzymywałem. Czułem wręcz, jak cały już team mi kibicuje i ludzie, którzy tam przyjechali, i widziałem, że już jeżdżę na poziomie zawodników, którzy jeżdżą w tym pucharze po 2-3 sezony na przykład, a ja robię takie same czasy.
podczas tego wyścigu, podczas tego pościgu w pierwszych 30 minutach robię swoją życiówkę tym samochodem i po raz pierwszy jadę 1,51, co także udowadnia, że po raz kolejny progresuję, po raz kolejny jestem coraz lepszym kierowcą. Mam takie nastawienie, że okej, popełnia się błędy, to się po prostu zdarza, trzeba to przegryźć, to co jest gorzkie i nie smakuje najlepiej, ale przynajmniej mam takie przekonanie, że potrafię to robić i że dowiozę te wszystkie rundy tak, jak sobie założyłem. Wyjeżdżamy na grid, start wyścigu w 33 czy 35 stopniowym upale. Ja się czuję spokojny, czuję się odporny, wiem, że dam radę, nie ma już żadnych problemów z tą temperaturą, ani ze startem, z niczym. Mam w głowie ciszę i wiem po prostu, że dam radę, wiem, że dam z siebie absolutne maksimum. Cel jest tylko jeden, dowieść jak najlepszą pozycję i nie odpuścić. Startujemy i od pierwszych okrążeń w mojej głowie dzieje się coś takiego, co pamiętam, jak w 2019 roku miałem walkę bokserską, w mojej głowie była cisza. W mojej głowie było tylko i wyłącznie to, co mam przed sobą i cel, jaki mam do osiągnięcia. Po prostu czuję, że nauczyłem się wyizolować całkowicie od świata zewnętrznego i całkowite swoje skupienie mieć na drodze, na oczach, na przeciwnikach, z którymi się ścigam w tym momencie i czuję się z tym naprawdę świetnie i czuję, jadąc te okrążenia, pierwsze 10-15 okrążeń, że po prostu jestem tak samo szybcy jak oni. To daje mi ogromną satysfakcję i gonię rywali, którzy jeżdżą dużo dłużej ode mnie i mają dużo większe doświadczenie. Kibicuje mi paddock, którzy są mega zdziwieni, że w tak krótkim czasie byłem w stanie tak zaprogresować. To mnie też mega, jest to dla mnie mega takim wsparciem i mega takim pozytywem, że jest ktoś na tym paddocku, kto możliwe, że kiedyś we mnie nie wierzył, a teraz widzę, że są ludzie, którzy we mnie wierzą i chcą, żebym wyprzedził. Ta siła niesie mnie i udaje mi się z ostatniej pozycji, udaje mi się przeskoczyć na drugą pozycję i udaje mi się wyprzedzić Konrada Millera na tym pierwszym stincie. Dojeżdżam na P2 do pit stopu na zmianę kierowców i czuję się naprawdę świetnie. Wiem, że wykonałem świetną robotę. Wręcz na pewnym etapie Adam Karkoszewski poprzez Marty na słuchawki mówił, żebym nie jechał aż tak szybko, bo za bardzo zużyję opony. To był dla mnie sygnał, że jadę już naprawdę wystarczająco szybko, żebyśmy mogli wygrywać i mieć dobre wyniki. Zjeżdżam do pit lane, staram się, żeby to było wszystko dopracowane, idealne, żebyśmy szybko się przesiedli. W momencie tej przesiadki ze mnie na Adama, ona wychodzi nieidealnie i tracimy w pit lane około 20 sekund. Po 10 minutach jego jazdy jednak Adam zaczyna się skarżyć na problemy z oponą i na pierwszym zakręcie toru Poznań, na najszybszym, jednym z najbardziej niebezpiecznych, przy prędkości około 130-140 na godzinę już po odhamowaniu się, Adamowi wybucha lewa przednia opona. Adamowi udaje się samochód ustabilizować. Niestety dla nas jest to najbardziej niekorzystne miejsce, w którym możemy stracić oponę, ponieważ teraz Adam na flaku musi przejechać przez cały tor. W tym momencie tracimy w tym wyścigu praktycznie już tak ogromną ilość tych sekund, że nie ma żadnych szans, żeby to odrobić. Kończymy wyścig, trzecią rundę na trzeciej pozycji i znowu jest to słodko-gorzki smak, ponieważ taki jest motorsport. Nieważne jak bardzo byśmy chcieli, nieważne jak jesteśmy szybcy, jakie mamy umiejętności, tak naprawdę zawsze może być jakiś czynnik zewnętrzny, jak tutaj opona, która wybuchnie i zadecyduje o tym, że my tego wyścigu nie dowieziemy na wysokiej pozycji. Kończymy ten wyścig na pozycji trzeciej, mamy w tym momencie po trzeciej rundzie ex aequo drugą pozycję w tabeli razem z Damianem Lempartem i Tomkiem Urbańskim, a na pierwszym miejscu jest Konrad Miller oraz Tomek Pawlaczyk. Szanse, że coś więcej z tego ugramy, nie są duże, ale bycie na drugim miejscu obecnie w tabeli po 3 rundach jest naprawdę czymś i nie ma co ukrywać. Jak wchodziłem w ten puchar, to moje nastawienie było takie, że chciałbym cokolwiek, tam nie chciałbym za dużo, chciałem chociażby jedno podium. Za mną 3 rundy, ja byłem za każdym razem na podium, inni zawodnicy, niektórzy odpadli, z tymi, z którymi się ścigamy, tniemy się naprawdę o dziesiętne sekundy i czuję, że to, co dowozimy, jest naprawdę na wysokim poziomie.
Matematycznie wszystkie scenariusze są możliwe, od tego, że będziemy ostatni, do tego, że będziemy mistrzami Polski. Więc dajemy z siebie absolutne maksimum we wrześniu na ostatniej rundzie i co z tego finału wyjdzie, to już wola niebios. Mamy miesiąc do pierwszej rundy WSMP. Niestety dochodzi do takiej sytuacji, że z samochodem, którym miałem jechać i którym przygotowywałem się ostatnie miesiące, nie będę w stanie pojechać. Nie jesteśmy w stanie się dogadać z kolegą, razem z którym miałem jechać, odnośnie odpowiedzialności finansowej za samochód. To się zdarza, to jest zupełnie normalne w wyścigach na takim szczeblu, kiedy mówimy o samochodzie wartym setki tysięcy złotych. Nie zawsze jest możliwe wypracować rozwiązanie, które wszystkich zadowoli i niestety nie będę mógł pojechać tym samochodem. Wykonuję trochę telefonów po ludziach, kto ma jeszcze auto i wolne siedzenie, żeby jakimś fajnym, szybszym samochodem jechać w jakiejś otwartej klasie. No niestety po 2 tygodniach rozmów, prób okazuje się, że nikt nie ma na tyle gotowego auta, jest już za mało czasu, żeby mogli przygotować samochody i w zasadzie mój start w WSMP wisi na włosku. Jestem mocno podłamany, ponieważ trenowałem już mocne 3 miesiące na tym etapie. Jestem po prostu nakręcony, jak nie wiem. Wiem, że wykonałem masę pracy i fizycznej, i psychomotorycznej, jeżeli chodzi o umiejętności i jakby trochę pojawiło się takiej wiary w siebie, że dam radę, że to zrobię i zostaję z niczym i praktycznie wisi wszystko na włosku. Natomiast dostaję telefon dosłownie na 3-4 tygodnie przed pierwszą rundą od Przemka Płócińskiego, organizatora Drive Squad, czyli organizatora mini Super S-Cupu, dokładnie tego, w którym startowałem 2 lata temu, z propozycją, czy chcę wystartować, bo mają wolne miejsce. Mam bardzo dużą zagwozdkę, idę z tym do mojej Marty, rozmawiamy, debatujemy, nie ukrywam, że 22 rok odcisnął piętno na całym moim jeżdżeniu i wtedy obiecałem sobie, że nigdy więcej. Naprawdę wróciłem wtedy do domu i powiedziałem sobie, że nie ma opcji. Jednak ja jestem taką osobą, ja mam tak, że jeżeli jakby im góra jest wyższa i im wyzwanie jest bardziej hardkorowe dla mnie czasami, tym bardziej mnie to kręci. I pomyślałem sobie, że kurde, jeżeli przeskoczę tego demona, który siedzi mi w głowie gdzieś tam głęboko w mojej podświadomości, to nic mnie już dalej nie zatrzyma, bo po prostu po raz kolejny pokonam samego siebie, więc podejmuję decyzję, że nie ma opcji, żebym po takim rozpędzie, po takich mocnych 2 sezonach i takiej ilości pracy, nie ma opcji, żebym odpuścił ten sezon wyścigów. Jestem nakręcony, jestem gotowy, podejmuję decyzję o powrocie do Super S-Cupu i o wystartowaniu w całym sezonie Mistrzostw Polski Endurance za kierownicą pucharowego Mini R53. Pierwsza runda WSMP była dla mnie największym obciążeniem psychicznym w wyścigach, jaką do tej pory miałem w całej mojej, nazwijmy to, karierze. Jadę tam na zasadzie testu, to jest jak u Indian, próba wiatru. Tak naprawdę to będzie zero-jedynkowa sytuacja. Albo dam radę i cała praca, którą włożyłem, okaże się, że miała sens i stać mnie i będę jeździł, będę kierowcą wyścigowym, albo po tej rundzie po prostu pod kulę ogon wrócę do domu i stwierdzę, że do tego się nie nadaje. Jedziemy na pierwszy dzień treningowy, siadam za kierownicą samochodu, zanim jeszcze wsiadam, rozglądam się, widzę w całym teamie, wśród mechaników, ludzi wokół teamu, wokół miniaków w pucharze, takie spojrzenia. Po moim filmie i po tym, co wydarzyło się w 2022 roku, wiem, że ludzie mogą mieć na mnie pewnego rodzaju filtr i mogą myśleć o mnie różne rzeczy. I wiem, że od tego, jak będę się zachowywał zarówno na torze, za kółkiem, jak i na padoku, bardzo dużo będzie zależało. Postanawiam generalnie skupić się w 100% na jeżdżeniu, na niczym innym. Siadam za kierownicę samochodu i zakładam, że będę cały dzień jeździł. Moim partnerem i osobą, która mnie, że tak powiem, przygarnęła do swojego samochodu, jest Adam Karkuszewski. Adam Karkuszewski to mistrz Polski w wyścigach endurance, mistrz Polski w wyścigach sprinterskich. Jest to osoba z wieloletnim doświadczeniem za kierownicą Mini Coopera, więc z nami jest duża różnica, ale od niego mogę się bardzo dużo nauczyć. Zależy mi na tym, żeby w pewnym sensie zaskarbić sobie jego zaufanie, bo nie wiem, jak będzie mnie traktował. Z Adamem się nie znaliśmy wcześniej, natomiast wiedziałem wcześniej przy jakichś rozmowach, na przykład na forach czy w internecie, jak Adam mi odpowiadał, czy gdzieś tam skomentował, to raczej nie był osobą do mnie przychylną i raczej
Obawiałem się, że może mnie traktować jak jakiegoś takiego, nie wiem, youtubera, influencera, kogoś gdzieś znikąd i nie brać mnie do końca na poważnie. Jednak zgodził się ze mną jechać, więc jakaś tam wiara w nim jest, wierzę. Natomiast od tego, co dzisiaj zaprezentuję na tym pierwszym treningu, zależy tak naprawdę zaufanie jego, zaufanie całego teamu i to, jak potoczy się cały ten sezon. Wyjeżdżam na pierwszą sesję pucharowym Mini Cooperem. Auto od tego, co miałem z nim styczność ostatnie 2 lata, zostało trochę odświeżone, ma więcej mocy, około 230 koni, ma mniej wagi, waży około 1000 kg. Jest to szybszy samochód niż jeździłem nim wcześniej. Nie tylko szybszy, po prostu fajnie się nim jeździ. Co więcej, samochód, do którego wsiadam, samochód Adama, to jest samochód mistrza Polski, ten samochód jest świetnie przygotowany i od pierwszych kółek czuję się w nim po prostu bardzo dobrze. Wszystko jest tak zorganizowane, że nie mam żadnych komplikacji, które miałem wcześniej. I bardzo się z tego cieszę, bo szybko się wjeżdżam. Zjeżdżam z pierwszej sesji i ten mój wynik nie jest jakiś zadowalający. Trochę mam załamkę, myślałem, że dużo szybciej strzelę jakiś dobry czas. Zjeżdżam z pierwszej sesji, robię czasy na poziomie 1,58, jeżdżę trochę kwadratowo, pojawia się stres. Nie wiem, co to będzie, cała konkurencja jeździ niskie 50. Udaje mi się jakoś opanować, wyluzować i na drugą sesję wsiadam już bez takiej ilości stresu, tylko już doznaję dużo więcej przyjemności, już wiem, na co mnie stać. Zjeżdżam z drugiej sesji z czasem około 1,54 w stronę 1,53, więc jest już dobrze, bo to były czasy, które były moimi najlepszymi czasami 2 lata temu, jakie udało mi się osiągnąć. To teraz już od strzała taki czas robię i widzę, że jest coraz lepiej, będzie progres. Jeżdżę następnie cały dzień, wykorzystuję cenne kilometry, które mogę zrobić tym samochodem, żeby jak najwięcej się nauczyć w ten dzień treningowy przed startem pierwszej rundy, przed pierwszym wyścigiem. Dzień treningowy kończę z czasem wysokie 1,52, niskie 1,53, co jest dla mnie już bardzo zadowalające, bo to oznacza, że między mną a Adamem jest dosłownie 2,5 sekundy różnicy, co jest dobrym wynikiem, bo spodziewałem się, że między nami będzie z 5 sekund, więc to jest zadowalające. Zjeżdżam do pitu po ostatniej sesji, zgrywamy onboardy i idę do Adama, żeby Adam obejrzał je i powiedział mi, co sądzi na temat mojej jazdy, bo to było w sumie dla mnie kluczowe, jakby co powie, czy ja coś robię źle, nie wiem, czy coś muszę poprawić. Zakładam, że muszę, bo przede mną cały rok pracy. Siadamy do tego onboardu i Adam mówi to jedno zdanie, którego najbardziej potrzebuję w tej sytuacji. Mówi: widać, że nie jesteś osobą przypadkową i widać, że wiesz, co robisz. Nic więcej nie potrzebowałem tego dnia, żeby pojechać swoje maksimum i żeby być gotowym na pierwsze wyścigi. Jestem naprawdę pozytywnie nakręcony, przekonany o tym, że robię to dobrze i gotowy do tego, żeby pojechać następnego dnia kwalifikacje i swój pierwszy wyścig. Atmosfera trochę zelżała na koniec dnia i ewidentnie poczułem się, że generalnie jest już wszystko w porządku. Jakby to ciśnienie, które czułem, że ja muszę pokazać, że mnie na cokolwiek stać, ewidentnie zeszło, bo wszyscy dookoła mnie zobaczyli, że dowożę. Jeżeli chodzi o osobę, która nie ma praktycznie w ogóle doświadczenia w jeździe tym samochodem, bo jeździłem nim raptem może 40 minut 2 lata temu, to w tym momencie praktycznie od strzała widzę, że zarówno włożona praca w ostatnich miesiącach, jak i progres wykonany przeze mnie w ostatnich 2 latach wyścigów, po prostu przyniósł skutki i czuję się komfortowo, jestem w stanie naprawdę szybko tym samochodem jechać. Piątek rano, oficjalna odprawa kierowców do pierwszej rundy WSMP. Wiadomo, że pierwsza runda WSMP na otwarcie sezonu jest zawsze rundą z bardzo dużym ciśnieniem, ponieważ wszyscy kumulowali się, tak samo jak ja. Wszyscy kumulowali to ciśnienie przez całą zimę, wszyscy budowali samochody. Każdy ma to ciśnienie, żeby pokazać maksa i się wyjeździć na tej pierwszej rundzie. Było naprawdę pięknie, było świetnie, poranny trening. Jednakże na odprawie już dochodzi do jakiejś kłótni i sprzeczki pomiędzy zawodnikami i zawodnicy zaczynają insynuować, żeby podczas wyścigu Endurance, na którym jeżdżą zarówno auta klasy GT3, Porsche 911 i tak dalej, jak i nasze Mini Coopery, jak i auta wolniejsze, BM-ki, jest bardzo wymieszana stawka. Któryś z kierowców z tych aut klasy GT3 zaczął wytwarzać takie ciśnienie i mówić, że po prostu, że ci z wolniejszych samochodów, żeby zjeżdżali z drogi, po prostu nie torowali drogi tym szybkim samochodom.
Niesportowe trochę zachowanie, każdy jedzie swoją tak naprawdę linią wyścigową, w szczególności te wolne auta, takie, które jadą, nie wiem, 1,49, 1,50 jak nasze, muszą jechać idealną linią wyścigową, żeby te okrążenia dowozić. Oni są w stanie nas gdzieś tam powyprzedzać, pojechać dookoła i też sobie dadzą radę, jednakże na tej odprawie już jakby ten czar pryska, jakby było świetnie, miałem nastawienie takie, że wszystko jest w porządku, mam wszystko pod kontrolą, jakby pojawiają się nerwy i ja czuję się taki lekko zdestabilizowany, czuję się, kurde, jednak nie zmieniło się wiele, jednak jest tak jak było. Kwalifikacje do wyścigu Endurance. Mamy prostą strategię i konkretną z Adamem. Wiadomo, że Adam robi szybsze okrążenie, więc ja wyjeżdżam tylko, żeby zaliczyć okrążenia, żeby nie zużyć opony. Natomiast Adam Harkuszewski siada za kierownicę i robi fenomenalny czas 1,50, który ma dać nam dobrą pozycję do startu wyścigu. Niestety konkurenci są od nas lepsi, przeskakują nas, startujemy z ostatniej pozycji na 5 załóg w naszej klasie. Nowością w Pucharze Super S Cup w tym sezonie jest to, że zostaje uwolniona strategia pit stopu. Do tej pory każdy zjeżdżał i każdy równo stał tyle samo w pit stopie, taką samą ilość sekund w zasadzie, dzięki czemu do tej pory tak naprawdę tylko i wyłącznie to, co zawodnik robił na torze, wpływało na jego wynik. Był pomysł ze strony organizatora, który został przegłosowany i to takim bardzo nierównym głosowaniem przez nas zawodników zaraz przed wyścigiem o tym, żeby tą strategię uwolnić. Wprowadza to trochę nerwów i kończą się żarty na padoku w ekipie w obrębie Pucharu Mini Cooperów, bo nagle jest tak, że to jak szybko się zmienimy w samochodzie i jak szybko samochód zostanie zatankowany, będzie miało wpływ na nasz wynik. Ja się z tego bardzo cieszę, bo ja lubię walczyć takimi elementami, a nie tylko byciem najszybszym na asfalcie. Natomiast nie wszystkim to się podoba, klimat robi się taki już totalnie w stronę wyścigów i czuć, że ten wyścig, który zaraz się odbędzie, będzie wyścigiem na 100% i że każdemu wilkiem i wszystkiego możemy się spodziewać. Pierwszy stint wyścigu jedzie Adam, jedziemy na nowej oponie i to jest bardzo ważne w tym sezonie. Jest to nowy slick markowy, który jest bardzo szybki, jest oponą nieznaną niestety zawodnikom, jeszcze wcześniej na niej nie jeździliśmy, natomiast mamy istotne podejrzenia, że ta opona może być za miękka, choć jest bardzo szybka, to bardzo szybko się zużywa i może być za miękka, żeby przetrwała 2 godziny jechania takim tempem. Adam jedzie pierwszy po to, żeby miał tą oponę świeżą. Moim zadaniem jest dojechać drugą część, ponieważ no, mamy jakieś doświadczenie w dojeżdżaniu na oponach już zużytych przez wyścigi wielogodzinne, 8-godzinne. Podejmujemy decyzję, że Adam pojedzie pierwszy, ja pojadę drugą połowę wyścigu. Niestety pada nam łączność, nie słyszymy się z Adamem, jednak Adam zjeżdża w odpowiednim momencie, planowo, tak jak miał zjechać. Adam wysiada roztrzęsiony i mówi, jakby krzyczy wręcz, że opony są generalnie zajechane kompletnie po godzinie jazdy i że ta opona zaraz mi strzeli. Opony! Opony te przednie! Opony przednie! Używane opony, kurwa! Używane opony, raz, dwa. Nie! No jak? Kilka gościa, no coś! Zapierdalaj, kurwa! No mówię ci, jest... W trakcie, gdy ja się zapinam, jest ogromny stres i ogromne ciśnienie. Adam mówi, mam bardzo uważać, bo opona zaraz mi może strzelić. Zaczynamy z grubej rury, bo ledwo wsiadam do auta, już mam potężne uderzenie stresu, czy to auto w ogóle dojedzie do mety, tak? Jestem wypuszczany z pit stopu, jadę i widzę w lusterku żółtego Mini Coopera, który właśnie przejeżdża w tym momencie, odbywa karę i wyjeżdża zaraz za mną. Marty na słuchawce się pytam, czy na jakiej on jest pozycji, czy to będzie walka o pozycję, czy on jest gdzieś 2 kółka przede mną, za mną, różnie może być. Dostaję informację, że żółty Mini Cooper, który jedzie za mną, to jest dokładnie walka o pozycję i te kilka odległości, które jestem przed nim, to jest cała przewaga, jaką mam i muszę walczyć. W tym momencie przypomina mi się wszystko, co wydarzyło się w 2022 roku, bo właśnie wtedy żółty Mini Cooper, którego zobaczyłem w lusterku, zdjął mnie z planszy i tak naprawdę zakończyła się moja przygoda z WSMP w tamtym sezonie, więc nie dość, że wielki stres z oponami, wyjeżdżam po raz pierwszy na mój pierwszy w tym sezonie wyścig w obrębie Mistrzostw Polski i pierwsze co widzę to w lusterku wstecznym żółty Mini Cooper i jest to Mini Cooper zespołu dokładnie Tomka, z którym miałem zdarzenie 2 lata temu.
Mamy w tym momencie pierwszą pozycję. Adam wypracował świetny wynik. Ja muszę uciekać przed samochodem, który mnie goni. Dokładnie to samo miało miejsce 2 lata temu. A jednak po przejechaniu kilku pierwszych zakrętów i tym całym stresie, który się dzieje, ja nagle jakby odnajduję w sobie taką jakąś moc i widzę, że radzę sobie z tym samochodem. Widzę, że nie jest to dla mnie problem z tymi oponami. Wychodzi w tym momencie moje doświadczenie w wyścigach wielogodzinnych, ponieważ wielokrotnie jechałem już ostatni stint, czyli 7. i 8. godzinę wyścigu na bardzo zużytych oponach, więc mnie ta opona trochę zużyta nie przeraża. Wiem, że potrafię zarządzać taką oponą i jechać nią w taki sposób, że dowiozę to auto do mety i będę w stanie uciekać zawodnikowi, który mnie goni, a który przecież też ma tak samo zużyte opony jak ja. Rozpoczynamy około 40-minutowy pościg, gdy mam go cały czas w lusterku, a ja uciekam, żeby nie stracić tej pozycji. Po 40 minutach wyścigu mam dalej P1. Z wyścigu odpadł team Stachowiak-Dębicki, który miał awarię samochodu, prawdopodobnie uszczelka pod głowicą. Odpadł także team ojca z synem Neumannów, także zostały 3 auta na gridzie. Muszę tylko i wyłącznie dojechać, którą bym nie miał pozycję. Mam gwarantowane podium w pierwszej rundzie na moim pierwszym starcie. Mniej więcej na 10 minut przed końcem wyścigu na kukurydzy dojeżdża do mnie Radikal z potężną prędkością, którego muszę puścić. Zostawiam mu trochę miejsca. Niestety Konrad Miller za kierownicą żółtego Mini wykorzystuje tę sytuację, wkleja się zaraz za Radikalem i wyprzedza mnie. Tracę pozycję z pierwszej na drugą, a zaraz za nim w lusterku pojawia się Damian Lempart, także były mistrz Polski za kierownicą Mini Coopera, który z potężnym tempem najeżdża i łatwością wyprzedza mnie. W tym momencie jestem trzeci. Tracę trochę motywację, pomimo tego, że jechałem naprawdę świetnie i jakby czułem za kierownicą tego samochodu, że jestem na kompletnie innym levelu niż do tej pory. Czułem, że po prostu dowożę, no ale wszyscy mnie wyprzedzili, jestem ostatni. Jakby mam chwilę takiej refleksji, że sobie jadę, no spoko, mogę sobie jeździć, ale nie jestem jakiś, nie wiem, świetny. I w tym momencie coś mi się przełącza. Wyłączam to myślenie o tym, że jestem jakiś kiepski, jadę 100% wszystkiego, co się nauczyłem przez te ostatnie 10 minut wyścigu. Siadam na zderzak Konradowi i postanawiam puszować go tyle, ile tylko potrafię. Wychodzę z założenia, że on też ma zużyte opony, prawdopodobnie nie ma doświadczenia w jeżdżenia w długodystansowych wyścigach i szanowania opony tak zużytej. Spróbuję go tak docisnąć, żeby w końcu gdzieś pęknął, żeby w końcu popełnił błąd. Wolę być osobą, która jest z tyłu, która dociska przeciwnika i go chce zmusić do błędu, niż uciekać. Gonię go. Nareszcie dochodzi do sytuacji na prostej startowej, że zauważyłem, że on po prostu hamuje wcześniej niż ja. Wyjeżdżam za niego do prawej strony i na pierwszym zakręcie toru Poznań wyprzedzam go, osiągam drugą pozycję. Jest to dla mnie wielka radość, ponieważ to jest moje pierwsze w życiu wyprzedzenie przeciwnika w mojej klasie w wyścigach rangi Mistrzostw Polski. Jakby satysfakcja z wyprzedzenia przeciwnika na torze Poznań podczas Mistrzostw Polski jest bezcenna. Jakby mam wielką radość, pewność siebie. Widzę, że on próbuje mnie gonić, ale widzę, że ma już tak zużyte opony, że nic z tego nie będzie. Spokojnie mu uciekam. Zostaje mi dojechać do mety około 4 okrążeń do samego końca i już czuję w sobie tą radość, że dojadę na drugim miejscu swój pierwszy wyścig w tym sezonie. Zostaje praktycznie 2 okrążenia do mety, patrzę, a po prawej stronie na wysokości trybun przy torze kartingowym Damian Lempart stoi na poboczu z rozwalonym autem, dowiaduje się na słuchawce, co się stało, ma jakąś awarię w zawieszeniu, prawdopodobnie łożysko, nie będzie w stanie ukończyć wyścigu w tym momencie. Wskakuję na pierwszą pozycję, jestem na ostatnim okrążeniu i dzieje się coś, czego nikt z nas nie przewidział.
Wożę swój pierwszy wyścig w tym sezonie i po tych miesiącach pracy, po tym wszystkim, co się wydarzyło w 2022 roku, wygrywamy otwarcie sezonu, wygrywamy pierwszą rundę w USMP w 2024 roku. W tym momencie zostaje dla mnie całkowicie odczarowane w USMP, a ja nabieram potężnej siły do tego, żeby jeździć w całym nadchodzącym sezonie. Ziściły się moje marzenia o tym, żeby dać radę i żeby dojeżdżać na najwyższych stopniach podium. To, co przeżyłem wtedy dojeżdżając na pierwszym miejscu do mety, to jest coś, czego nie da się porównać z niczym. Po tych wszystkich przeżyciach, po tych upokorzeniach, po tym smutku, po tym totalnym straceniu wiary w siebie w 22 wjeżdżenie, wykonuję mnóstwo pracy przez 2 sezony i dojeżdżam na otwarciu sezonu jako zwycięzca razem z Adamem Karkuszewskim. Od tego momentu będzie już tylko szybciej. Na tej finałowej rundzie dla mnie bardzo ważne jest to, że ja zapiąłem ten swój cel, który sobie wytyczyłem, ten cel maksimum, tak? Ja nie tylko przejechałem wszystkie rundy, nie tylko nie rozwaliłem auta, chciałem choć raz być na podium, ja byłem na podium na każdej rundzie wyścigów, ja byłem na pierwszym miejscu na podium, na pierwszym wyścigu. Kończę ten sezon z takim przekonaniem, że wykonałem ogrom pracy nad sobą samym. Mam też takie przekonanie, że ludzie wokół mnie wierzą we mnie. Ludzie w pucharze zrozumieli, że jestem kierowcą, z którym trzeba się liczyć. Ja sam przekonałem się, że po prostu daję radę, że mam jakieś umiejętności, jestem w stanie dowozić podia. I dzisiaj jest tak, że jak po prostu spojrzę sobie prosto w twarz, przed lustrem stanę, to po tym, co przeżyłem w tym roku, mogę samemu sobie, patrząc w oczy, powiedzieć po prostu: jestem kierowcą wyścigowym.